All we need is somebody to lean on. Ini hari apa ya, Be? Malam Jumat. Ya, lu nggak ngaji? Udah lah, habis isya gua ngajinya. Ngaji apaan lu? Yasinan lah. Be, enaknya. Gua belum ngaji lagi nih. Gak tau aja lu. Orang mau ngaji, mau Jumat. Bang, mau nanya bang, jalan Bang. Bojong di mana ya? Bojong. Iya. Bojong ke sono, Bang. Sono. Yang mana sih yang bener? Jalan Bojong ke sono. Sono. Batu lu kok jadi orang. Dia bilang jalan Bojong kan, Bang? Iya, di mana? Jalan Bojong ke sono, Bang. Be. Nah, lu ngapa lu yang ribut sih? Nah, udah. Ini jalan Bojong. Lah iya, Bojong sono ya? Bojong sono. Apa kita jadi ribut sih? Apa kita yang ribut? Parah Bego. Ah.